Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onorár uggwá bái aijja aróbbar házir óiyi. Aijja óilde cúkkurbar, 20 tarík, 12 mac, 2024. Aijja yó kessú update loiyóre onorár muúntu kessú hotá hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátor modé Arkanor bútore becá bicí íngila jenosaid ódde ar íngila Bangladecór ékulottu íngila Mog bagi ókkole íngila ar íngila tel ar íngila soil ókkol foóñsádde, ar ínor babote ar Bangladecór babote ar íngila becá bicí mumikká hóraf óibo de íngila dahá za de yíanolla buliyóre uggwá báiye becá bicí hodún bois fáthaiye añár hañsé, íin zasai onorár muúntu pec goijjúm. Ar zibá néki Arkan Rohingya National Public zibá ARNP zibá asé, ibár torfóttu kessú hotábattára hoiyé duniyai koumor báiyaindór muúntu pec goijjé ar buzáibolla buliyóre onorár muúntu házir óiye. Aññí onorár yágguar abas diniyán fúnaiyum, onorá fúniba buli acá gorír. Foóila sátor modé Bangladecór íngila bordarottu íngila Mog bagi ókkole íngila ekkán bot loiyóre, ziín néki íngila soilogár ókkol fargarádde ar íngila tará bizines ókkol goríbolla buliyóre becá bicí íngila mumikká Mog bagir torfóttun toiyari lodde íngila dahá zar. Aró íngila becá bicí íngila folosi Bangladecór ékuleddu ar íngila ziín néki Indiyar fous loiyóre íngila becá bicí Mog bagir torfóttun íngila zaga ókkol ar íngila Mog bagir torfóttun becá bicí ehón Bangladecór ékule íngila tará bizines goríbolla buliyóre furafur toiyari lodde eçé. Éçe bútore kessú siyasi íngila mumikká tarár torfóttun wafes íngila Bangladecór modé zaga ókkol kobza goríbolla buli mumikká zaiyóre Bangladecólla hóti asé de yíanolla buliyóre becá bicí kessú maincé añárár RRI TV niusor modé hóbor zanadde yó dahá zar. Ar íngila ekkán nebi Bangladecór ékule soilor bossá ókkol loiyóre íngila Bangladecór BGBr torfóttun wafes ítararé dóribolla buliyóre íngila butiyan Bangladecé íngila kobza goríbo ar íngila zaito nodibó de íngila Mog bagiré íngila zuab diyé de yó dahá zar. Ar íngila BGBr torfóttun íngila toitta Dhaktor Yunus zibá asé ibár torfóttun hoódde añára Mog loiyóre honó taaluk nogoríyum, aró íngila sáf bak ókkol nogoríyum buli hoiyóre wada nama ekkán óiye de thaimor modé. Ar íngila Dhaktor Yunus zibá asé ibár torfóttun Mog bagiré repatriation, Rohingyare zetodin repatriation nogoré etodin tuáñralloi añáralloi honó bizines nái buli hoiyóre Dhaktor Yunus zibá asé ibár torfóttun zuab diyé de yíanolla buliyóre becá bicí íngila kessú maincé kúci zahér goijjé. Aró íngila ehón ziyán néki Bandorbonot uddá Tennaf, Cáboddiya ziín asé, eçé bútore tará íngila kessú Bangladecór ékule íngila theblet ar íngila oinno oinno jiníc ókkol, malfottor ókkol, kessú jiníc ókkol Bangladecór ékule aní bisá kina goríbolla buliyóre tarár íngila tará bisá kina gorí baade íngila forobotte zaiyóre tará íngila súro saman ókkol foóñsaibó. Ar íngila tarár fous ókkol apdon goríbolla buli tará íngila ekkán palain lol buli hoiyóre kessú añárár báiyainde aros goijjé de íngila yó dahá zar. Becá bicí Rohingya koumor uore aró bas jenosaid goríbolla buli íngila Bangladecór modé Mog bagi ókkol ziín asé, iíne becá bicí Bangladecór modé íngila becá bicí larái goríbolla mukabala íngila tará furafur toiyari lodde íngila update mutabek zana giyé. Ar íngila zodi onorá zodi Mog loiyóre sáf bak goródde dekíle taaluk goríyóre íngila Bangladec loiyóre Mog bagi loi ziín asé itarár torfóttu zodi Mog loi miliyóre ham goródde dekíle Bangladecór uore dhoóñr mosiyot óibo buli hoiyóre kessú siyasór maincé íngila RRI TV niusor modé zana dintun update mutabek zana zar. Becá bicí ferecanir sáte íngila Mog bagi ókkole aró bar íngila ziyán néki Citang uddá notun biris asé, notun biris íkkattún ehón Bandorbon ziín asé Mog ókkol íin zasé becá bicí gúrafira gorédde yíanolla buli kessú íngila geramor ziín néki pablik asé itarár torfóttu kessú sinta báfana gorédde. Itará becá bicí kiyólla íngila gúrer ar íngila tará mojbur loiyóre íngila tará Mog zaile íngila 150 Mog ókkol áñçi áñçi zadde yíanolla buli tarár torfóttu kessú sinta báfana gorédde. Kintu uggwá Bangladecór bái midiyaye añárár hañsé riport goijjé, íbar Twitteror modé dó ar íbar pecor modé leikké de yíntun update mutabek zana giyé. Aró íngila Bangladecór Prime Minister Dhaktor Yunus loiyóre ar íngila Pakistanor Prime Minister íba loiyóre mocuwara goijjé de éçe bútore Rohingyar mosálaré joldittú joldi hál goríbolla buliyóre ar joldittú joldi íngila Pakistan loiyóre ítara taaluk gorí Rohingyar hók faa foijjonto ar íngila Rohingyare íngila furafur modot goríbolla buliyóre ar íngila Rohingyar repatriation goríbolla furafur toiyari íngila ham gorónna becá bicí taalukot laikké de yíano íbar torfóttun íngila íbar pecor modé leikké de yíntun update mutabek zana giyé. Ar yár babote añárár zibá néki Huson Arkani asé, ibár torfóttun íngila Rohingya koumor loi ham gorédde ar íngila Rohingya koumoré modot gorá gorédde, ar íbar torfóttu kessú Ruáingga koumor uore update héngila voice clip foóñsai de, ar héngila kessú maincóre héngila nobuzédde báiyain íinoré buzái dibálla bóliyoré íbaye diyán voice clip añár hañsé diyé de íin aññí onoráre update onoráre fúnaiyum bóli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arakan Rohingya National Public, ARNP, gurubor mazé zedún báiyain asó, beggúnoré cúkuriya. Toi public chairman hísabe aññí fura Ruáingar ekkán daitto matár uore asé. Toi koumor ham goitté gele bout kessú sobor gora foribo. Toi beggúne ekka dua goriba. Halot ekka beci hóraf. Añárattú kibábe ham gora foribo, hondilla óile hondilla óibo de yían beci bábi sintiyoré ham gora foribo. Añárar koumor bútore ehón beci fosad bari giyé goi de héndilla dahá zar. Añárar koume yó fura hákikotoré nobuzíyoré zade aga loiyoré falta de dahá zar. Bout manúic, kessú manúic sintat táigiyé goi, ar kessú manúic dhoilla bodhoilla hotá hoóat táigiyé goi. Añárar koume kessú nobuzí nosintiyoré ekkán hotá hoó de yíanor mazé beci gollot. Hon hotágane hoilé Arkan Armiye Arkanoré dohól gorí felaiyé en hoór. Arkanoré dohól goijjé bála hotá. Toi zehón ekkán decór mazé mamala óiye, yíanor mazé zetuwá zat asé, étuwá zatoré, uggúa zatoré eriyóre zodi ar hodúne kontrol goré dé óile yían honódin duniyai mani noló. Ar yíanor mazé tará hókumot goittó sar, yíanor mazé tará hókumot gorí nofaré. Yían honó kanunotó nái, yían honó ainotó nái, honó giyató nái. Total añárar koumottú buzá foribó, hondilla óile iínoré beci sobor gora fore. Beci sobor gora fore. Añárar koum ettefakot notónor zoriya añárar koum beci hóti óigiyé dé. Toi yíano buzá foribó fura Ruáingga zatittú. Toi yíanor mazé añára muúmikká zaiyóre hondilla goríyoré Bangladec government loi miliyóre ham gorím de yíanor mazé Bangladecór yó buzái zana foribó, hoói zana foribó. Bangladec loi miliyóre ham goillé añára zeddúr asan faiyum, oinno oinno durór dec loiyóre miliyóre ham goillé eddúr asan nofaiyum. Kiyá men gujjé óilde Bangladec. Tótolla zehón ekkán ham goitté bábi sinti gora foribó. Yar baade añárar koume beci ekkán dhoilla bodhoilla fitna loiyóre fori giyé goi. Arkán Armir giya loiyóre, taluk loiyóre hotábattára yían ekká beci soler de dahá zar. Ze báiyainde hotá ún hoór, báiyain únoré aññí yían hoiyúm. Iínor mazé añárar koumottú tulá foitté dé, añárar koumor zibá néki Arkánor zobinor mazé, zibá Arkánolla mehénnot gorér, zibá koumolla mehénnot gorér, iín loiyóre muúntu aníyore, iínor uore hondilla situation mazé zade, hondilla hon fáisalat zaiyóre zade ham goríbo de yían ekká tuli tulí dóra foittó. Ar nizor koumoré keéngorí milai diyoré ham goríbolla bóliyoré ekkán rasta toiyar gorá foittó de zagat. Ehón thana thani loiyoré fori giyé goi. Arkán Armire beci sapotor uore fori giyé de dahá za. Arkán Armi zibá asé, ibá óilde honó hókumot no, ibá óilde terrorist bagi. Ibáre honó duniyaiye mani no loibó, ibá honó Arkanor zobinot hókumot gorí no faribó. Yián to arekkán hotá fúnir. Honnán hoilé, ziín niki ehón Bangladecór mazé Mog bagiye 400 basta loiyóre asé, bor ekkán zaáñs kára foijjonto foóñsai diyé hoódde endilla ekkán fúna za. Hoóde Bangladece Mogor yó están der. Añára Ruáingaré hoóde están no der. Yiánor mazé beci taskarar mazé fori giyé goi. Iínor mazé hodún siyon kála loiyóre asé, hodún folosí loiyóre asé, ham gorá foré. Yá ehón duniyair mazé asé de beggúlun kiyón hoilé, tarár ikká sapotar beci. Ei hísabe ze honó uggúa duniyar kanunor mazé aite gile Bangladecór gobormente giya goré de yíanor mazé tuáñra naraz ói no faribá. Kiyólla hoilé Bangladecór gobormente añára Ruáingaré zaga diyé, zaga no der, ar yíanor mazé asé théli der, uikká gorér, iín hodin duniyairé daháiyo forer. Kiyá? Bangladecór uore honókkan hosúri dhábba no aiyé fán. Ar Mogoré bukot lor, Mogoré hána der, Mogoré hoóde sapot gorér, en hoiyóre ekkán hotá hoór. Yiánor mazé yó duniyairé endilla ekkán taráttu ricu dahá foribó, dahái baade yó zodi Mog Armi zodi, toó zodi ojudor mazé no aiyóre zodi aró kraimor mazé zodi uldha zargói de óile, tóile yíanor mazé tulí dóribar ekkán daitto duniyar muúntu asé, duniyattú yían dóraiyó foribó. Bangladecór gobormente hoóde yían manaiyó foribó. Kiyá hoilé, toi añára Mogoré endilla sapot gorí baade yó, endilla taráre buzái baade yó, tará iínor mazé giyan Ruáingaré hótom gorí baade añára Bangladecór mazé yó asé endilla uggúa hámla gorí asé, añáráre yó hótom goríbolla tará pelain loi de yíanor mazé. Añára duniyar muúntu yían tulí dóijjum en hoiyé, tará duniyaré tulí dóribo. Toi yíanor mazé ehón buzí faror, aijja ekkán Indiyar torfóttu ekkán hóbor neeli aiccé. Toi yíanor mazé hoódde hondilla Bangladecór mazé ehón Daktor Yunusor gúm háram gorí felaiyé. Bangladec agagura Mog bagiye Arkan Armiye zaga lodde yíanor mazé Bangladecólla yó agat aik fare. Hotá yían hon mani, hotá yían borabor. Etólla añáráttu Bangladec loi miliyóre keéngorí ham gorá foribó de yían onoráttu gom gorí añárár siyasotdanottú, añárár elómdarottú bicí báfa foribó. Etólla añára zoldittú zoldi añára Bangladec loi miliyóre keéngorí ham goríyum de Ruáingar koumolla, Arkanor zobinolla. Te yían yar age yó Bangladecór gobormentoré tulí dóijjilam de asé, Bangladecolla hóti óibo de yían. Yían tará foló gorí táikkeyó. Táki baade yó zettór mazé zettót, ya zettór mazé agat aizar goi. Te yían añáráttu ehón mozbut óibar zorurot óiye ehón Bangladec loiyóre añára Ruáinga zati loi ki gorá foribó de yían. Etólla hoiddé kanunor baáre honómikká no zaiba, kanun loiyóre ham gorá foribó. Etólla hoiddé onora beggúne dua goríba, kanunor bútore tákiyóre añára kibábe ham gorí fari. Yá duniyai yó dóri no fare fán, añárar hók ó fai fán, añára yó tarár loi keéngorí mukabela gorí fari fán. Yíanor mazé bicí añçiya loiyóre ham gorá foribó. Etólla mor báiyain, mor murubbi ókkol, zetará niki koumolla báfa sinta gorór, koumolla ham gorór, iínottú bicí ucíyar gorí ham gorá foribó. Iínor mazé asé, honíkiye tana tani no gorí, Honókiye zate endilla ekzonoré ekzone barabari nodi. Eçé beci bák dekí de social media mazé bonna dorer fán óiye, ekzone bout dhoilla tanatani dedde asé. Etolla añárar koumor bútore tanatani der, tanatani donor zoriya manúic ekzonor gá ekzone beci durót talat fori zargói. Etolla añí yián hoitó saiyum, onora ham gorí faille ham goró, ham gorí no faille nizam mari, cupcap nizam mari táko. Zará ham goré taráre bol dibolla kucíc goró.